Peki spor ya da diyet yapmadan belini inceltebileceğini biliyor musun? Evet, yanlış duymadın. Spor salonlarında ter dökmeden, gün boyu aç kalmak zorunda olmadan belini inceltebilirsin, doğru. Nasıl mı? Ribella. Bence bunu duyunca biraz heyecanlandın. Çünkü kendinin ne kadar güzel bir hale gelebileceğini merak ediyorsun. Bu hayali gerçek yapmak için sen de kliniğimize gel. 3 boyutlu sanal gerçeklik gözlüğüyle sana simülasyonunu gösterelim ve nasıl incelebildiğini kendi gözünle gör.